Hay una fuerza más poderosa que el control, más profunda que la reacción y más sabia que el impulso. La palabra de hoy nos invita a observar algo importante. ¿Dónde estás sosteniendo tu energía? Porque muchas veces creemos que la fuerza es resistir, aguantar o reaccionar ante todo lo que sucede afuera. Pero el verdadero poder nace dentro. Después del silencio del ermitaño, el camino nos revela una verdad profunda. La verdadera fuerza surge del dominio interior. El símbolo de la fuerza representa la capacidad de sostener nuestra energía con conciencia, presencia y serenidad. Muchas personas asocian la fuerza con dureza o imposición. Sin embargo, este portal nos enseña que el poder más elevado es aquel que transmite calma, claridad y dirección consciente. Hay mucho ruido hoy. La verdadera fuerza surge cuando aprendemos a relacionarnos con nuestros estados internos, las emociones y pensamientos desde la presencia. La imagen de la fuerza nos recuerda que dentro de cada ser habita una energía poderosa, instintiva, anímica y vital, que puede ser guiada con sabiduría. La conciencia superior no niega la intensidad, la canaliza. Este día representa la integración entre la mente, el corazón y la voluntad. Cuando estamos centrados, podemos atravesar situaciones desafiantes sin perder nuestro eje. Y aun cuando aparece el miedo, ya no dirige nuestras decisiones. Qué sincronía tan hermosa trae la energía de hoy. Porque mientras la palabra diaria hablaba de libertad y de soltar el peso de la preocupación, esta lectura nos recuerda que la calma consciente también es fuerza, que no todo requiere reacción inmediata. A veces la mayor muestra de poder es observarte antes de responder, respirar, sentir y volver a tu centro. Porque cuando el alma aprende a sostenerse desde la conciencia, permanece en paz aún en medio del movimiento externo. Hoy la invitación es observar dónde estás entregando tu energía. Ante una emoción, ante un hábito repetitivo, ante una situación externa, pregúntate, ¿cómo puedo responder desde mi centro? Con más conciencia, claridad y presencia. La verdadera transformación comienza cuando dejamos de reaccionar automáticamente y aprendemos a sostener nuestra energía con conciencia. Así como el alquimista transforma el metal en oro, el ser transforma la reacción en sabiduría y la calma consciente también es fuerza. Brilla diferente al resto.